Hinal daw nga nasapa nga mariing dagiti frontliner. Doktor, nurse, pulis, ken soldado, kastamat lang dagiti voluntaryo. Tumulong da nga awan kasukat na uray no, marigrigatan da isakripisyo da itibiyag da. Para laing kada tayo tapno sigurado nga safe tayo, talaga nga ay atinda tayo. Agyaman kami unay, kada kayo nga frontliner. Gapu iti sakripisyo, gapu iti panagayat yu, di mi malipatan dagiti tulong yu. Si kayo iti kalasag mi, protektaranda kami. Uray no handa masango, pamilya dakit ag trabaho dalata. Dadumaket-ket na nga sumukon, ngam ikarigatan dalata para kada tayo isakripisyo da. Tibiyag da para laeng kada tayo, agyaman kami unay, kada kayo nga frontliner. Gapu iti sakripisyo, gapu iti panagayat yu, di may malipatan dagiti tulong yu. Si kayo iti kalasag mi, protektaranda kami. Agyaman kami, agyaman kami, agyaman kami unay kada kayo. Agyaman kami, agyaman kami, agyaman kami unay kada kayo. Surutin tingarut tilintig da para kada tayo matlang. Surutin tingarut tilintig da para kada tayo matlang. Surutin tagarut tilintig da para kada tayo matlang. Surutin tangarut tilintig da para kada tayo matlang. Pagyaman kami unay, kada kayo nga frontliner. Gapu iti sakripisyo, gapu iti panagayat yu, di may malipatan dagiti tulong yu. Si kayo iti kalasag mi, agyaman kami unay, kada kayo nga frontliner. Gapu iti sakripisyo, gapu iti panagayat yu, di may malipatan dagiti tulong yu. Si kayo iti kalasag mi, protektaranda kami. Agyaman kami, agyaman kami, agyaman kami unay kada kayo. Agyaman kami, agyaman kami, agyaman kami unay kada kayo.